Hola, ¿qué tal? Bienvenidos al canal de Roy Lenis. Hoy le traemos otra excelente receta para combatir la tos con flema y la bronquitis. Recuerde que este canal no busca reemplazar el diagnóstico ni tratamiento médico. Consulte con su doctor antes de someterse a cualquier tratamiento natural. Pero en caso de que ya haya ido y aún le queden restos de una flema dentro de sus bronquios cuando usted tose, que es muy común después de terminar el tratamiento con el doctor, pues usted puede utilizar esta receta para limpiar sus bronquios de toda flema. O en caso de que en este mismo momento que se encuentra con la tos con flema no puede ir inmediatamente al doctor, pues puede usar esta receta mientras acelera su visita al médico. Con esta receta, la flema de sus bronquios saldrá completamente. Vamos a licuar una taza de sábila. Aquí la tenemos. Es la pulpa de la sábila. En esta ocasión no vamos a hacerlo con la cáscara. Vamos a agregarle una taza de jugo de limón puro. Aquí lo tenemos, extraído ya. Dos o tres rábanos medianos y 3 ramas de berros con hojas y tallos. Agregamos también 3 dientes de ajo, 3 dientes de ajo picados, y una cebolla morada picada, completamente la cebolla entera. Y por último, una taza de miel de abejas pura, 100% natural. Si no está seguro que es miel pura, natural y orgánica, no agregue miel, porque están vendiendo muchas mieles adulteradas y le agregan unos compuestos que en lugar de servirle de antibiótico, que es la función que tiene la miel, va a provocar daños a su salud y puede incluso empeorar sus flemas. Así que asegúrese de conseguir una miel 100% pura, natural y orgánica. Licuamos todo y colamos. Bien, aquí tenemos el frasco donde vamos a guardar nuestro jarabe. Aquí está, este está colado. Ya le digo, si su licuadora no es tan potente y no deshace completamente estos vegetales, entonces usted puede colar. O si le va a dar este preparado a algún anciano o algún niño, también es conveniente dárselos colados. Lo tapamos bien en un frasco de vidrio, lo podemos guardar en la refrigeradora. Antes de usarlo, lo pone a tibiar en agua de María y se lo da a temperatura tibia al paciente. Los jarabes para el sistema respiratorio nunca se deben dar fríos, sino tibios. Bien, esta receta se usará de la siguiente manera.
2 cucharadas de este jarabe cada 3 horas. Mientras tenga estas crisis de tos con flema durante 3 semanas. Y usted verá cómo irá liberándose de esa terrible flema que a veces no dura hasta 2 o 3 meses, aún después de terminado el tratamiento médico. Comparta este video con personas que usted sabe que lo necesitan. Visite mi blog para que conozca las propiedades medicinales que tienen estos ingredientes, como la cebolla morada, el rábano, los ajos, el berro. Visita mi canal para que conozca otros videos de plantas medicinales y alimentos que curan. Suscríbase a mi canal, es completamente gratis. Debajo de este video dejaremos el enlace a todas las redes sociales a las que pertenezco. Nos vemos en la próxima edición. Que Dios me los bendiga.